Hello guys, everyone. Na-vlog ako. Nakapost ako dito. So, ang brand ko. Itching-itchingan mo. Uga-uga ang bahay namin dito, guys. Hi, Kim. Hi. Hello. A good friend. Hi. A good friend eh. Sa doang. First friend. Yeah, guys. Kalat dito, guys. Kalat santo. Di na, no. Girl. Para dance, guys. Dance. Chum. Ano yung TikTok? Cat, no more. Ano ba naman? Huwisan ako. Bye, guys. Uy, sama ni.